Nyob zoo tag nrho nrho tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub 30 lub 12 hlis 2023 lub hli ntiaj teb. Lub hli Hmoob ces yog hnub 18 lub 11 hlis 2023 os. Ntawm no ces niam dab laug thiab dab laug nkawd muab ib tug nyuj coj los tua ua niam thiab txiv nkawd plig na. Ces peb cov ntxhais vauv sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua, ces kuv muab coj los thaij tso rau saum no es nej cov nyob deb nej ho tuaj koom tsis tau los nej ho tau saib, ho cov nyob ze nej ho tuaj tau no los kuj thov nqa lus nqa tes ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem tuaj pab txhawb txhawb dej siab pab dag pab zog rau niam thiab txiv nkawd lub rooj plig kom tiav nyob rau hnub no kuj yog ib hnub zoo siab tshaj plaws ntawm peb tsev neeg os. Niam thiab txiv nkawd rooj plig no ces ua rau ntawm lub zos Tsua Ntab lub xav Pib Nywj lub hiaj Diam Npias Doo na. Ho cov txheeb ze uas ho hu tsis txhwb tsis txhua no los nej sawv daws ho txhob tu siab thiab, vim rau qhov tias ib leeg ua hauj lwm ib qho ces dab laug nkawd los nkawd kuj tsis nrog niam thiab txiv nkawd nyob, nkawd kuj mus ua nkawd hauj lwm, peb cov los peb kuj mus peb deb deb lawm thiab ces no kuj hu tsis yeej hu tsis txhij tsis txhua los nej sawv daws ho txhob tu siab thiab nawb mog. Ces kuv lam muab coj los thaij thaij tso tso rau saum no sawv daws tau saib na yom. Kuj thaij tsis txhua tsis ntxaws los tau li cas los peb lam saib li ntawd na. Ces nyob deb deb tes noj nqaij nyuj ces yeej yog noj tua nyuj ces yeej yog noj nqaij nyuj tiag tiag xwb, vim rau qhov tias nyob puag pem toj siab tes deb deb nroog tej ntawd ces kuj yuav tsis tau txhua tsav txhua yam zaub txhua. Ces hnub no ces cov dab laug nrog rau cov ntxhais cov niam hlob niam ntxawm txhua leej txhua tus tej nyab sawv daws tej txiv laus txiv hluas kuj tuaj koom txhwj koom txhua kuj tuaj pab tes pab taw tuaj pab ua hauj lwm. Ces kuj ib tag kis ces, ib tag kis ces thaum tag kis kuj muab niam thiab txiv nkawd hu plig tua ib tug nyuj hu nkawd plig tiav rau qhov tias xyoo no ces txiv puv 60 xyoo lawm na yom. Ces no thaum no ces twb yog thaum yuav tav su ces pluas su no yuav muab coj los ua noj kom tiav rau thaum tav su na. Peb tus nyab ces yog tus no, tus hnav lub av khuab txhoov txhoov nqaij ntawm no na. Peb tus nyab ces yog tus no, yog niam thiab txiv nkawd ib tug xwb, peb muaj ib tug dab laug ces ib tug nyab xwb os. Ho tus sawv ntsug hnav lub tsho Hmoob ntawm no ces kuj yog peb ib tug nyab uas yog peb ib tug niam dab laug yog txiv Tooj Nchai nkawd tus nyab Txooj Ceeb hlob kiag na yom. Ces tseem hluas hluas li no tab nkawd twb muaj ib txwg tub nyab thiab ib txwg ntxhais vauv lawm thiab os. Es muab qhia qhia li no rau nej txhua leej txhua tus thiab sawv daws ho tau saib tau pom cov uas nyias mus ua nyias neej lawm ces xav xav tuaj koom ua ke los tuaj tsis tau ces tav no ces mam li tuaj sib ntsib tau li no ces kuv lam muab thaij nrog thaij dig li no rau peb sawv daws tau saib tau pom na yom. Ces ua qhov tiag mas thaum los peb los saib laj ua rooj plig no ces xav ua 20 rooj mov no tab sis mas ua tes no ib yam li tias 30 tháng 12 dương lịch no tes cov tib neeg kwv tij phooj ywg neej tsa los nyias muaj muaj nyias hauj lwm, nyias muaj muaj tub, cov nyob hauv tsev los nyias tos tos nyias tej tub tej ntxhais lossis cov ua hauj lwm los kuj yog tseem thum lub sij hawm xwb, nyias maj maj yuav mus vaj mus tsev thiab lauj no tes thiab tsis tag li ntawd lub 12 hlis no tes ntuj ho zoo tes ntuj ho tsis los nag tes cov tib neeg maj maj mus ua qos tej na yom, maj maj mus ua qos tes no lawv kuj tuaj tsis txhua tes peb thiaj huav laim rau mees na yom, ces ua 14 mees, ces qhia rau sawv daws li ntawd na yom. Ces peb thiaj los ua 14 mees xwb, ces thiaj li muab huav laim. Ib pliag kuv mam li los qhia kom thaij hauj lwm ntau ntau tes kuj thaij tsis txhua thiab vim rau qhov tias ib ntsis kuv mam los qhia cov niam thiab txiv nkawd cov tub cov ntxhais rau nej nyob rau tom qab no. Vim rau qhov tias ho yus nyob pem toj siab li no xwb ces tsis zoo ib yam li yus nyob nram tej nroog es koj yuav ntiav kiag tau ib ob tug neeg tuaj ua es koj tsev neeg yuav muaj ib lub sij hawm los mus thaij duab ua ke, los mus tos yus cov qhua nrog kwv tij neej tsa tej tham. Tes Tes tuaj hais tias tuaj ua plig tuaj ua noj no los nyias niam maj maj nyias na yom, nyias niam maj maj nyias ces no xav xav thaij kom txhwb kom txhua pom tag nrho peb cov viv ncaus rau tej txheeb leej niam thiab txiv, tej txheeb leej txheeb ntxwv rau niam thiab txiv tej dab laug laus kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus mus phauj yawg laus. Tab sis mas no yus nyob toj siab li no xwb ces yus ib ke ua hauj lwm ib ke thaij lawm no ces twb thaum twg khoom tes tseem thum thaij xwb, huas thaij no tes twb thaij tsis tau thiab, thaij los twb thaij tsis tau zoo hlo li thiab. Es thaij tau li cas los peb saib li ntawd, sawv daws ho zam lub txim pub thiab txhob ntaus nqi thiab na yom. Kuj txhob ntaus nqi thiab. Ces tua nyuj tes coj los ua ntawm niam thiab txiv nkawd tsev na. Kuv txiv ces yog tus hnav lub tsho xiav tawg paj dawb ntawm no na, tus do do hau no. Kuv txiv tes xyoo no puv kiag 60 xyoo lawm, txiv twb los laus lawm na. Nej sawv daws cov nkauj muam nraug nus cov txheeb ze no los peb ces peb kuj lawm lawm peb tag, nej pom no ces nej ho tuaj pab hlub lub niam thiab txiv, nej ho tuaj saib thiab os. Ho ob tug kuv niam ob tug dab laug laus nyob kiag hauv tsev no ces ob tug dab laug no ces ob tug zaum ntawm ncej no na yom, tus tom no hu ua dab laug Tsuj no kuj yog kuv niam tus dab laug thiab, dab laug kiag hauv tsev na. Ho tus ntawm no nej pom ntawm no, tshwm kiag ntawm no ces kuj yog tus dab laug yau kuv niam. Cov no ces kuj yog cov dab laug nyob hauv zej hauv zos no uas yog peb cov nus na yom. Muab tham tham qhia qhia li ntawd rau nej. Ua ib qho muab thaij thaij li no coj los tso hauv no, ua ib qho kỷ niệm tseg nyob nyob rau tom qab no tej me tub me nyuam tej me txheeb leej txheeb ntxwv thiaj tau saib na. Ho tus zaum kiag pog pem phab ntsa pem no tes yog peb yawg laus Ntxoov Neeb na, yawg laus Ntxoov Neeb uas yog kuj yog niam thiab txiv nkawd tus cuas, yog Nplhaib tus txiv yawg thiab na yom. Yog Nplhaib tus txiv yawg. Ho tus hnav lub au len dawb ntawm no tes yog Khu tus txiv na. Tham tham qhia li ntawd rau nej os. Leej twg muab coj los tso hauv no nyob nyob tom qab yus tej me tub me nyuam loj lawm tes thiaj tau saib. Thaum no ces yog pluas mov twb ua tiav twb muaj 11 moos tes niam thiab qhov tiag mas peb xav ua rau nraum zoov na yom, peb xav ua rau nraum zoov tso niam thiab txiv nkawd los zaum nraum zoov ntawm no yog kuv niam na. Tus me tub nyob lub nrab no ces yog kuv tus me tub Koo, xyoo no twb muaj 10 xyoo, muaj 9 xyoos ntau lawm, kawm lab plaub nyob rau xyoo no. Nrog rau cov muam phauj yawg laus lawv kuj leej los zaum hauv no. Qhov tiag mas peb yeej xav ua rau nraum zoov no tab sis yus niag Hmoob ces no yog lub tsev dab qhua lawm tes yuav tau ua rau hauv no ces kuj thaij tsis tau txhwb txhua sawv daws cov qhua thiab muam phauj yawg laus coob coob leej ntau tus ces lawv kuj tseem nyob nraum zoov. Ces peb thiaj li yuav tau ib lub niag npeev los yog Hmoob ces yeej hu ua lub niag ncuav xwb na yom, coj los teeb coj los ua hnub yug rau niam thiab txiv nkawd na. Ob tug zaum nrog niam thiab txiv ntawm nkawd ob sab no ces yog txiv ob tug phauj kiag hauv tsev na. Hnub no tes cov muam phauj txiv cov phauj peb cov phauj laus kuj tuaj tsis tau, nyias muaj muaj nyias hauj lwm ces kuj tuaj tsis txhij tsis txhua ces ob tug phauj no nkawd kuj tuaj na yom, yog ib qho zoo siab tshaj plaws li os. Ob tug tom no na, ob tug zaum kiag niam kuv txiv ib sab no yog ob tug phauj. Tus sawv ntawm kuv txiv ib sab hnav lub tsho muaj ntsis tsaus tsawv ntev tes no ces yog peb tus dab laug Nyiaj Xob na yom, lub npe laus hu ua Nyiaj no ces Nyiaj Xob no na. Niam thiab txiv nkawd tes tsuas muaj ib tug dab laug li no xwb os, muaj ib tug dab laug tus thaij thaij duab nyob pem phab ntsa hnav lub tsho Hmoob no tuav xov tooj no ces yog Khu. Ntawm no ces cov tsis paub hais li cas, hais tias cov txwj laus neeg los kuj yog mas lawv sawv daws kuj tuaj txhwb tuaj txhua, tuaj koom pluas mov no. Ces peb kuj ua ib qho happy birthday rau niam thiab txiv nkawd thiab. Sawv daws caw sawv daws los haus ib khob cawv ua kev zoo siab ua kev tshav ntuj os. Ces cov con tsaus cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob nram no tag huv tib si na. Tus sawv ntawm ib sab hnav lub tsho tuag tshav tsawv uas ib muag ploj tom ntej tom no lawm ces yog nas niam uas los yog txiab na yom. Thaij ceev ceev xwb ces twb thaij pom tus ntawm no na, yog txiab na yom, twb pom, tso tsis tau ntev ntsej muag rau nej saib txhwb saib txhua los nej sawv daws ho zam lub txim, ho los saib thiab ho txhob ntaus nqi li cas thiab na. Yog ib qho uas zoo tshaj plaws nyob rau hnub no, yog ib hnub kaj siab zoo siab tshaj plaws. Qhov zoo, txawm tias ua tau ib pluag mov me me xwb los yog yus niam yus txiv tseem muaj txoj sia khov kho nrog yus nyob li no ces yog ib qho yus zoo siab tshaj plaws lawm. Yog lam zoo ib yam lub pas dej tauv tau ces yuav muab yus niam yus txiv tauv tseg, teeg tseg es yeej tsis pub ntws hlo li na. Yuav tuav kom tau yus niam yus txiv lub hnub nyoog tseg kom txhob laus, tab sis vim yog txoj kev laus es yeej los raws li ntawd ces niam yuav cheem tsis tau os, yuav cheem tsis tau. No ib hnub niam thiab txiv lawv niam laus zuj zus lawm, yus yeej tsis xav kom zoo li ntawd los niam thiab txiv laus zuj zus. Thov kom niam thiab txiv lawv muaj lub dag lub zog khov kho, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb os. Cov nyab cov me txeeb leej txeeb ntxwv kuj sawv ntawm niam thiab txiv nkawd qab, sawv daws kuj zoo siab luag ntxhwb ntxhi na yom. Muab thaij thaij li no rau nej sawv daws thiab ua muaj ib lo lus nqa tes ua tsaug ntau ntau. Nej txhua leej txhua tus, nej cov ho tuaj koom, es nej cov ho tuaj tsis tau los kuj yeej tsis ntaus nqi dab tsi, zoo zoo siab qhov uas nej sawv daws tseem qeej ib lub sij hawm tuaj koom, tuaj txhawb dag txhawb zog rau niam thiab txiv nkawd. Txawm hais tias peb cov me tub me nyuam peb ua tsis tau ib lub zoo zoo rau niam, ib lub rooj zoo zoo rau niam thiab txiv nkawd, sawv daws kuj ua thiab ib pluag mov. Kuv leej niam kuv leej txiv yog tus muaj nuj nqis hauv kuv lub neej, yuav tsis muaj tau tus pib. Kuv niam thiab kuv txiv hauv kuv lub neej, muaj nej kuv thiaj tsis txij kuv niam kuv txiv hauv qab ntuj no, nej zoo li tej tshauj tawm ci pom kev rau kuv lub neej tiam no. Nej ob leeg yog tus muab txiaj ntsim rau kuv. Txawm kuv tsis yog leej tub los kuv yuav hlub nej li kuv hlub tau. Txawm yog leej thaub ntxhais qhuav, txawm los yuav mus saum luag los kuv yeej tsis hnov qab. Kuv niam tus muaj lub plab uas yug kuv los, kuv txiv koj yog tus tso tus tsa kuv los ua neeg. Sim neej tiam no txawm yog nyiaj thiab kub los yuav hloov tsis tau kuv niam kuv txiv txoj kev hlub. Ua nej yug kuv tu kuv los hlob li no, ntshe kuv yuav nco nej tus txiaj ntsim mus tsis ploj. Kuv niam txiv nej thiaj hlub peb tiag, yuav thov yuav cia nej tsis muab peb tso tseg, muaj ib diav qab zam cia peb noj ua ntej, muaj ib daim zoo khaws tseg rau peb tau hnav txog nrho. Kuv txiv, nej tu peb hlob los tag, peb tsis txawj xav, tseem hais lus siab siab nej mog. los, vim yog tsis txawj xav mog. Hnub no kev caug thov nej, qhov tsis zoo tsis txhob nco txog.